kukwatwaho nikwo kutandika ehururu y'okurambura abahingi kureeba amajaani agu baine hamwe n'okubahuumuriza ngu nabo tibashutamire. Abahingi nibagira ngu nibashoroma amajaani gamara ebiro bitaano aha birogotero motoka ahu zirikuza kwizira zishanga amajaani gajunzire ekireetsire baafeerwa sente nyingi nibashaba gavumenti kubahwera. Eyo naha mpaha amajani tugaguzire gamwe twagateiremu n'esente zaitu za looni gariyo garatushara itwe tukaba turashaba gavumenti etuteereho oburyo ekanyisa fakitori. Okureeba ngu obwire bw'enjura nka hati nooza kushanga turiyo nitufeerwa esente zirikwingana miriyoni 51 buri izooba. Tubaasa kuzoninga ebyaro byaitu tukareeba amajaani oku garaarugeyo ahabw'okuba okugareetera hamwe goona buri izooba nitutunga loosi. Twamara esande gari aha birogotero mbwenu niho tukwiha esente nk'abahingi kandi nk'abashoromi mbwenu gavumenti mututeereho oburyo. Abeebembezi barambwire abahingi kandi baabahuumuriza ngu nibakimanya ngu amajaani gabaire maingi beitu bariyo nibakwatanisa na gavumenti okureeba ngu baatunga fakitori ezindi omu disiturikiti. Kuba hati hariho gavumenti hariho n'abu bakwebembera twe hati ekizibu ky'amajaani aha aho omuri Bwejuna n'omuri Bushenyi amajaani abantu bo bakagareeba nk'aga fakitori ya Igara na Bweju debate niyo etuuraho nambwenu ningira hati niyo omurimo yaaba akashiisha. Beitu abarikwebembera fakitori eya Igara Buhweju Tea nibagira ngu fakitori nibagira ngu obwahati fakitori tekibaasa majaani agarikwija ngu mbwenu nibaza kutandika kushoroma amajaani kurabira omu za zooni kwenda kurwanisa omwijurirano gw'amajaani. Directors baine puroguraamu y'okutaho orubengo rwa kabiri omu fakitori egi kugira ngu bongyere aha majaani agu turikubaasa kusya buri shaaha then tukyendeeze aha mwijurirano. Fakitori ya Buhweju-Tea neebaasa obwingi bw'amajaani agarikwingana kiro 8,000 n'ekicweka beitu obwahati amajaani gagirengire.